Kuşup kunğan badır qazaq Artınız qaltırğan asıl qaşap Türktün bil balası, yer balası Tau tasqa jazıp ketken atın qaşap Tülümüz tüp katımız türk tülü Dinimiz türk tatar tutkan dini Arası ikünün qayta jatır Türktün bulsa qazaq bir balası you.
Temiz düşürgün il bulmaz, yediktin getir şeyin bulmaz. Yeşili balgan avruğa, yıkı dünyedeyim kolmaz. Ananın sütün ar demgin, atadan bala kim bulmaz. Tebine bakamın sede, dikti getin diktin bulmaz. Kazanga düştü az olmaz, hareket kılan aş kalmaz. Kazaktan kara balası, birini biri kas bulmaz. Kazaktan kara balası, birini biri kas bulsa. Kündürdün künü duğanda, jat buludan jatkan bas. Körüңді жатқа жайлатып, түзікті жатып аулайсың. Аузың мен ора қорасың, тілің мен оны баулайсың. Атымтай сенің нең қалған, қожана сырдан алмайсың. Саралағамыз, сарғамыз, саясы кімге алданыш. Самырсың қанат, сар балақ, самырық көкке самғабыш. Жақынның бәрі жарамсақ, алыстың бәрі арбағыш. Балаға бағман бол сүйгей, бабадан қалған ар намыс. Асуда асу бел қайда, аса бір соққан жел қайда. Еңіре туған ен үшін, едіге сынды ер қайда. Еңісте малы мұңғырған, ежелгі қоныс жер қайда. Еңсесі бөлек ер олан, еңсесі биек ел қайда. Еңсесі биек ел қайда. Еңсесі биек ел қайда. Басының көзі бал балтас, басына байғыз қонбайма. Қара шал тіккен қара шүй, қараусыз бір күн қалмайма. Отқа да түске қызыл тіл, шоққа да түске қызыл тіл. Бекерден бекер Құдай ау, заманның зарын толғайма. Көрген бір күнге салауат, көрген бір күнге қанағат. Жаманнан туар жалмауыз, жақсыға құмар жамағат. Қадымнан қалған қағанат, қазаққа бүгін аманат. Қазаққа бүгін аманат, қазаққа бүгін аманат. Оқушылар және бүгінгі мектеп бітіруші жас түлектер. Мектеп, мектеп бақытқа толды үйің. Ұша білсең болмасау қону қиын. Мектептің соңғы әнін шырқап бүгін. Мектептің билейміз соңғы биін.
Kadirli konaklar, kürmetli okuşlar, ayağlı ustazlar. Mine köpten kütken saltanatlı sätte kelip jetti. Keşe gana tulumdarı jelbirep, jürekleri lüpüldep, mektep tabaldırgın emene attagan ul kızlarımız oyu tolıp, boyu ösüp, bugünkü künü kümüs koñıraudın önün okuşu retinde soñğı ret estüge kelip tur. Osınday kuanıştı da kıymas sätte жас түлектерге сәт сапар тілеу үшін ортамызға қонақтар келіп отыр. Ортаға президенттен орын алу үшін мектеп директоры Бейсебаев Бақытжан Нұрахымұлы, Қалиев Серік ағамыз, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, Парасат орденінің иегері режиссер. Қойшыбаев Қағазбек ағамыз, зейнеткер ұстаз, ауыл әкімі Құсан Берік Асылбекұлы. Аудандық фитосанитария бөлімінің бастығы Қабанбаев Болат Бүркітбайұлы. Ардагер Ақсақал алқасының ағасы. Ардагерлер алқасынан Ермханов. Ой. Үргенбаев Ермхан атамыз. Және аудан әкімінің бас инспекторы Тектібаев Болат Төлендіұлы. Қайран қызық күндер қайда кешегі, сағыныштың самал желі еседі. 20 жылда аман есен көріскен бағымыз ғой маңдайдағы бес елде келе, жаңа тіле орта мектебін осыдан 20 жыл бұрын бітіріп кеткен жас түлектерді сынып жетекшілері Арғынбаева Майра апай мен Уәш апайлармен, Жаңқа апайлармен бірге ортаға шақырамыз. Асқар тауы кірпіш болып қаланып жеміс берген сіздер үшін айтылады көп арнауы. Ортаға биыл мектеп бітіруші жас түлектерді шақырамыз. Сынып жетекшісі Күзбаева Гүлмира Жұмаханқызы. 2010-2011 оқу жылында аудандық облыстық республикалық яссауитану оқуларының жүлдегері, 2011-2012 оқу жылындағы жарқын болашақ олимпиадасының екінші орын иегері, дарын ғылыми жоба жарысында математика пәні бойынша екінші орын иегері, аудандық Мұқағали Абай оқуларының бірінші орын иегері, Қалиханқызы Перизат Жұмабекова Арайлы дарын ғылыми жоба жарысында математика пәні бойынша бірінші орын, облыстық жарыстан үшінші орын иегері. Жеңіс Абдолла 2010-2011 оқу жылында аудандық оқушылар арасындағы баскетбол жарысының иегері. 2011 оқу жылында аудандық оқушылар арасында баскетбол жарысынан үшінші орын иегері. Бөрібаев Арайлым 2009-2010 оқу жылында аудандық пән олимпиадасынан тарих пәні бойынша үшінші орын иегері. Советбай Мадина 2010-2011 оқу жылында аудандық пән олимпиадасының информатика пәні бойынша екінші орын иегері, құқық пәні бойынша үшінші орын иегері. Қыдырбай Жангүл аудандық пән олимпиадасының математика пән, биология пәндері бойынша екінші орын иегері, кіші ғылыми академия жарысының екінші орын иегері, өзін-өзі басқару болашақ ұйымының президенті. Нұрғалиев Жангелді аудандық оқушылар арасында өткен шаңғы жарысының иегері. Сейілханова Айнұр 2010-2011 оқу жылындағы аудандық пән олимпиадасының биология пәні бойынша екінші орын иегері. Есірткіге жол жоқ ат тұранымен өткен жеңіл атлетика жарысынан бірінші орын иегері. Мектеп үздік оқушысы түрлі жарыстардың иегері Бақытжан Ғалия Иманқұл Айсұлу Есбатырова Жансая.
Kuanıştan köngül bugün tasadı, jas tülekter ömür esigin aşadı. Tülekterge ağ jol tilep kuanıp, jinalgan kavım şaşuların şaşadı. Kürmetli konaqtar, ustazlar, atanalar, jäne jas tülekter. Bugünkü soñğı qoñğırau merekesine arnalgan saltanatlı jıyınımızdı aşık dep jariyalauğa ruxsat etiñizder. Mektep düzel tık tır. Kazakstan Respublikası'nın memleketlik tuu engizilsin. Kazakstan Respublikası'nın memleketlik gimn orındalsın. Жанымды ұрпаққа арнадым дегеле алғашқы сөз кезегін мектеп директоры Бесебаев Бақытжан Рахымұлына береміз. Оқушылар, құрметті мектеп түлектері, құрметті жаңа тілек орта мектебінің ұстазы мен тәрбиешілері және басқа да қызметкерлері, құрметті ата-аналар, құрметті аталар, аналар, әжелер және құрметті қонақтар және мектепті бұрын бітіріп кеткен түлектер. Сіздердің барлықтарыңызды биылғы 2012 жылғы жаңа тілек орта мектебінің соңғы қоңырау мерекесін жаңа тілек орта мектебінің педагогикалық ұжымының атынан шын жүректен құттықтаймын. Құрметті қонақтар, құрметті жиынға қатысушылар, біздің мектебімізде бүгін қос мереке қатар келіп тұр. Оның біріншісі жылдағы өтетін дәстүрлі соңғы қоңырау мерекесі болса, одан кейінгісі бүгінгі күні біздің мектебіміздің базасында өзінің туған ауылында осы жерде кіндік қан тамған қасиетті әулие бабамыз Қоңырбайұлы Көтен Тәуіптің атындағы тарихи өлкетану мұражайы ашылғалы отыр. Осы мұражайдың ашылуына Алматыдан, Талдықорған қаласынан, Ақсу ауданының Жансүгіровтен ауылымыздың көптеген құрметті азаматтары таза шын ниет тілектерімен келіп отыр. Келген қадамдарыңызға осы мұражайға арнап қадамдарыңызға келген қадамдарыңызға гүл бітсін құрметті қонақтар. Енді мынау сіздерге ұсынысымыз бар. Екі мереке қос келгендіктен, қатар келгендіктен. Уақытты созбас үшін мына жерде балаларды ыстықтатып алмас үшін біз осыны қысқа түрде өткізсек, қазір сөйлейтін адамдардың барлығы тек қана құттықтау сөзбенен ғана шектелсе, ақыл кеңестің керегі жоқ шыққандайды. Барлықтарын осы жерде ақылдары жетеді өздерінің. Содан кейін мына жерде соңғы қоңыр бірінші жаңағы мұражайдың ашылу рәсімін өткізіп, одан кейін оның артынша бірден мына мектептегі соңғы қоңырауының мерекесін әрі қарай жалғастырып жіберсек, соң қалай қарайсыздар құрметті қонақтар? Балаларымыз қысылтамасын деп тұрмыз, күн өте ыстық. Сондықтан
kürmetli ustazlar, kürmetli konaklar. Osu mektepten, mektepteki murajaydın aşkı üresiminden bastayık. Osuğan baylanıstı, birinci sözde. Osu kordun, köşpendiler kordun, Kazakstan boyunca aşılgan köşpendiler kordun müşesi. Osu murajaydı uyumdastırığa enbek sınırıp, at salısıp, katnasıp jürgen. Ağamız, oblıstık, oblıstık drama tiyatrının ertisi. Kazakstan Respublikası'nda enbek sınırgen ertisi. Parasat Ordeni'nin yegeri, özümüzün kürmetli azamatımız. Режиссер атақты Өмірсер Қалиев ағамызға бірінші сөз берейік. Әрі қаратай, Самал өзің жалғастыра бер жаным. Жерлестер, ағалар, тәтелер, апалар, туысқандар, бауырлар, бәрлеріңізді бүгін мына мерекелеріңізбен құттықтаймын. Na bir keremet erekşe mereke otur. Ben özüm katı tolkıp oturum. Ostan 52 yıl burun men osı yerden 7-nji klassı bitirip ömürge kanat kağıp attanıp edim. Men de osı mekteptin tülegimin. Mına sizlerdi körip sonda kuanıp oturum. Mına bugünkü mektep bitirişler menen mına bugünkü mekteptin tabaldırın birinşi attap oturganına jas bolaşak örkendir, ulandar senderdin kadamdarın kutlu bolsun. Рахмет. Сабақты жақсы оқып жемісті болыңдар. Ал енді мына Қысқарбайды мынау болса сондай бір керемет толқуда болып отырмыз. Мына өзі мұражай ашып, кейінгі ұрпақты тәрбиелеп, мына өткенімізді, тарихымызды, мына бабалардың өмірін мына келешек ұрпаққа жеткізіп, оларды отан сүйгіш, оларды елін, халқын үлкен сыйлап өсетіндей етіп тәрбиелеу үшін мұражайдың маңызы өте зор. Мынау мұражайлар әртүрлі. Соның ішінде мынау үлкен ақын, жазушы, белгілі адамдардың мұражайын көретін болсақ, соғысының өмірі менен соғысының өмір тарихын, өмір сүрген уақыты ғана шектеліп қалады. Тек қана мынау өлкетану мұражайында сол жердің табиғаты менен жаңағы елін, жұртын ғана таныстырумен шектеледі. Ал мына бүгінгі ашылайын деп отырған мұражай мынау бүткіл Алланың ырыздығымен халыққа, ұрпаққа шапағат тигізіп жатқан көтен тәуіп Қоңырбайұлы бабамыздың есімін, ол кісінің шапағатын жалғыз ауылдасы жерлесі емес бүткіл Қазақстан, Қазақстанда шет елден де келіп сол кісінің Алланың рахымын шашқан шапағатын алып жатқандар бар. Сондықтан осы мұражайдың ашылуына ойлап келіп мынау бүткіл Қазақстанда көшпенділер қоры, сол қордың осында президенті Батыржан Азамат, жаңа Руслан қатысып отыр. Оны бізге осы жер мұражайға алып кеп, осы табыстырып отырған, осы жердің осы ауылдың түлегі Есболған Тегісбаевтың баласы Нұрлан Тегісбаев, осы екеулер үйтпі болып, осы мұражайдың бас басшылығына үлкен себепкер болды. Бұндай мұражайлар бұл көшпелі қорлар, қора республикамыздың әр жерінде ашылып жатыр. Бірақ бұл мұражайдың ең негізгісі тек қана ауылдың, елдің тарихы емес, сонау мына болашақ ұрпақ, сонау адам баласы жаралып қазақ халқы қазақ болып аталып анау сақтың дәуірінен, анау ғұндардан, анау түпкі ата бабамыздың тарихынан бері қарай күні кешегі бүгінге дейінгі уақытта қазақтың мейірман, майталман, елін қорғаған батыры, бағландары, әулие даналары, ақын, жазушылары, патша патшайымдарының түгел өмір тарихын осы мұражайдан біледі. Мына ұрпақ осыны көріп біліп өседі. Сонымен қатар осы мұражайға сол бабамыздың анау қиыншылық, анау кеңестік кер саясаттың тұсында қуғынға сүрінге ұшырап халқымыз қиыншылық туған заманның өзінде де қобызын сақтап алып келе жатқан бабамыздың ұрпағы соның қазір қара шаңырақтың иесі Бауыржан сол бабамыздың өзінің анау бәленбай ғасырдан бері келе жатқан қобызын осы бүгін алып келіп отыр. Оны да көресіздер. Сондықтан енді бұл мұражай мына кейінгі жас ұрпақты тәрбиелеуге көріп өсуіне өте өзінің септігін тигізеді. Біздің ұрпақ, келешек ұрпақ. Сондықтан енді мына қиыншылық болды, қанша уақыт болды біз ұмыттық. Мінекей мына сендер егемендік алғаннан бері жаңағы
туган бала 20га келди. Алма сендер мени бактысыңдар. О сендер сол бактарыңды, осы ата бабаларның тарихын өссін, осыны көрсін, соны білмесін деп осылай ашылып отыр. Сендер үшін жас ұрпақ. Мен сотта мына көшпенділер қорының жағы ұйымдастыру төрағасы президентінен Бауыржан шықшы бері қарай. Батыржан. Батыржанға да рахмет. Мына Бағлан. Бағлан бұл қазақтың бүткіл, Руслан. Бұл бүткіл осы көшпенділер қорында қазақтың өшіп бара жатқан, бізден ұмыт бара жатқан, мынау бүркітшілер, саятшылар дәрежесі ойынын, өнерін жалғастырып жүрген жігіт. Оны да кеп осында көрсетеді, әлі талай келет көреміз. Оны кеп мына атаның қобызын сақтап, мына ауыртамызға алып деп отырған біріңіз білсеңіз де, біріңіз білмесіздер, мына Бауыржан. Құрмет ата ұрпағынан қобыздың жаңы. Енді ана Тексбай Нұрлан келген жоқ, басқасына көп рахмет айтам, онысы да мынау. Осыған біздің осы игілікті істі бастағанымызға, осы жерден көмек көрсетіп отырған мына мектептің мына төрағасы, директоры Бауыржанға рахмет. Соның кейін өзінің туған ел, туған үшін еңбегін аямай, пенсияға шықса да, қартайса да, жас баладай жүгіріп, осы шапқылап жүрген мына қадірлі ұстаз ауыл ақсақалы. Рахмет. Сондықтан сендер қиыншылық көрмеңдер. Мен көп сөзді айтпай қойын, енді мына жерге әртіс деп шығарғаннан кейін бір тарихи өлеңменен аяқтайын, соны кейін ары қарай жақсылап. Бауыржан мамасымыз. Ей, адамзат! Есіңде ме баяғың? Не қиырын таптап өтіп аяғың? Бірер ұс алтын үшін ел шауып, көк майсаны қызыл қанға бояды. Ей адамзат, сонау сансыз жер төбе саған қазір молық дейін шерте ме? Шертсе егер білесің бе соларды құрбан болған жан екенін ертеде. Біз соғысты көргіміз жоқ, көргіміз де жоқ, көрмедік. Соғыс ойын ойнайтымыз балалардың еріндегін. Мен майданға қатынаспадым, қатыспадым, бармадым. Батыр ойын ойнайды мына сендер сияқты. Батыр болу арманым. Білеміз бірақ шымылдықтар сүрілсіз қалғанын, көрдік бірақ есік жыры болғандығын қатындардың зарларын. Ат солдат болмаған мен солдаттардан келмеміз, қызылаяқ партизандар қырдан масақ бергенбіз. Қалтамызды қағып тұрып, қан майданға бергенбіз. Ашына берген ауру қартты ақпандаттан боранда тоңды тесіп әзірбайжандықтар 3-4-тен зорға зорға көмгенбіз. Татты қойбыз соғыстың балы менен шекерін. Көрдік қойбыз махаббаттың құлазыған мекенін. Сезді қойбыз жеңгеміздің жастығының өтуін білді қойбыз әкесіздік некесіздік мекенін. Атасына келінің жараспайтын сәлемі. Кезеді бір кесапаттан кесапатқа тәнеді. Тілдеріне тие күтіміз дейтін дәлелін не демексің? Не демексің? Тек соғыстың, тек соғыстың әлегі. Ал соғыс деген қайдан шыққан? Аптырғым алғашқа. Есіл адам есі кетіп оған несін жармасты. Бір дәуірден, бір дәуірге олзылмай жалғасты. Бүкіл адам тарихының бетінеге қан басты. Ей адамзат! Ей адамзат! Құламасын баба мектен қайыңдар. Аспанында жарық жұлдыз айың бар. Жер жетеді, араздықты қойыңдар. Жер жетеді, өсек аяңды жойыңдар. Жер жетеді, дастарқанды молшылық қып жайыңдар. Жайыңдар да қару деген, соғыс деген пәлелердің бәрін түгел жойыңдар. Міне осында қиын қыстаудан біздің бабалар өтті. Сол қиын қыстауларды көрсететін тарих бар мынаның ішінде. Осында әкелері соғыстан келмеген азамат ағалар жара жазылса да оның сырқырайтын сәттері бар. Мынау біздің осы жерде ауылдың ақсақал болған Ақжар Мамантайдың әкесі соғыстан келген жоқ. Осында сондай біздің соғыстан оралмаған бабаларымыз, ағаларымыз олар бар болса қандай болар еді? Сол тарихты сіздер көріп өсесіздер. Сол тарихты оқисыздар. Сондықтан қазір мына бабаның Алланың нұрын шапағат шашып Алла тілегімізді қабыл етіп, мына ашылған мұражайдың
Bütün top babamızı şapakat şaşın sizlerge. Yollarınız bolsun. Ak yol bolsun, bakıtlı olunuzlar. Birlikte, birlikte olunuzlar. Mene kadir bugünden başta ben özüm şaşım şaştım. Şaşım şaşam deseğinizdir. Şaşınızlar bol başka avuga başka yelge ülke olsun. Baskalarga biz siyakti jasasın. Olsun da biz siyakti birlikte, birlikte ıntımak tatlılıkta olunlar. Birlikte birlik bolgan yerde bär bolat, ıntımak tatlılıkta bolunlar. Mına bitirip bitirip bolun şatılık olsa ağıldan olsun yelden babamızdın arva kolda bayılmasın. Orta ağılga bak olsun, tıdır darsın, orsa ağıl. Intımaklı birlikte tatlılıkta özgün baktı ağıl olsun. Dağıtış bugünün gün, tamada bugünün gün ostay sürüleydim, ben de söylüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Mana öbür sürgü ökşemdi basqa bu köp söylüdü söz jattagan. Al en meniki 42 yıl sebem eki soğuş bar. Kısqagan aytayım men besaq mile söylüdüp na direktora bölme direktorga keldi bağınam keldi ba. Al endi mınau eki lotan soğuşu. Na tövbe atamdıkı osında yerde alıp bağan tövbe atamdı kişi. Kabanbay men ekevinin kobuzunun arkası. Kiyeli kobuzunun sol türüp alıp men o sütü bastadım. Kıyışılık ben basta birbirim. Al endi ekinci soğuş Ulu Otan soğuşu. Onun da tarihi yok. Ben sol soğuş tilep Tuğan Kuvvekemin 41 yılı. O soğuk ağızı kalınmaydı. Hem buna Ulu Otan soğuk azir aytılmaz tarihte. Cahak ömür sergi aytıda durma beri tarih. Bu sonu atababalarımızın ardı yerge talas köle jatır. Al son seyirde yerde saktap bakan olsun buna kızga deyil atka minip na Tövbe Atamın tüsünde Tövbe Atamın endi çını gerek. Bunda ya kötü kalamın tilin bilgi. Tabiqat benimle söyleşken adam endi sol cağısımız Allah jar bolsun. Ben ılgı namazından okup olsun solay. Dürüp otur, kobuzu gelip otur. Esiretse kobuzu gelgenle kuandım balaşta. Kuşakta balık verip duracılap oturup. Al endi osuqan köbüne bir engbek sigirip etken ömür sörükten emes. Buna durgan bakcan dur sorunuz. Dura koy. Keyde ters söyleyip gidiyoruz bırak İngilizce gördünüz. Bunu o bes karı jasatıp bana kovuzga deyin bərin jasatıp bırak kege bana bakacak. Benimki kulağım yok köbüne jılayıp kende kılap ha bırak korundan. Al endi aşılığı tatlı bostun Allah'ım cana kömür sörgü ayıp atır koy. Bunu bunun bərin de perişte Allah artılı Allah tağala bilip dur. Endi Allah tağala o Tövbe Atamın endi şapakatı koldap o baskanımız başka yerlerde tanısı eken alakanday alın maldın yerlerde kut bereke olsun derimizde sağlık olsun alarımızın ağlımızın en mıhtı azaması olsun bunu o sülök bitirip otur dostların yolu olsun balenin adamının çağı çarapat bulay da bulay da olur kalk varıp yatır basına elde yakşarat oğan elde bastığın Kamanbay Polat Bürkütbay yoluna veremiz. Kürmetli yerleştir, kürmetli ağalar, analar, kürmetli bildirişinler, kürmetli jasilettir. Ağalarımız aytıp ötkende bugün iki ülken kürmet jağı aşılı şaltanatına kuager bop oturmuz. Na toylarınız kuttu bolsun. Sizlerge audan atınan, audan akımşılığından jetkizgen jaksı tileklerin aytıp kabul alınızdır. Bu sol jasta niyetlerde jetkizip otırmız. Jas silektörge tileytinimiz. Mana 11 jas silekti alıp çıktı. Ar bir okuşunun, ar bir jaŋağı jetken jetistiklerin aytıp, kanday maqtanışpen aytıp jatırmız. Mana bizdin jaŋağı merramız, atamızdın, babamızdın jaŋa murajayının aşılu şaltanatına say gelip tur eken. Sizlerge tileytinim. Sol kişinin kiyesi сол кісінің аруағы сүйіп, үлкен азамат болыңыздар. Осы Қазақстан Республикасының бір-бір тетігі, маманы, бір-бір жетістік азаматы болыңыздар. Мейрамдарыңыз құтты болсын, бүлдіршіндерге тілейтініміз
Umur jaştar uzak bolsun. Maldarında turgan jağı ulttuk burunga testten aban esen ötüp. Hürmetli okuşlar, hürmetli ustazlar, kadırlı konaklar. Bugün buna 2012 yıl da soğun konrol merekesimen barlıklarınızı tuttaymın. Buna elde jas tülüktürge buna mektep bitirip oturgan kızlar ullarga buna alda gelip jatkan buna ulttuk bırıngay testi jaks tapsırıp elimizden bir ülken azamat azamatçası oğluğunlarına şın jürekten tülektespin. Barlıklarınızga ден саулык, бакыт, кубанч тилеймин. Мына энди эки мереке катары өтүп отур, мына аулыбызда ашылып аткан мына атабыздын мурожайы кутту болсун. Рахмат, барыктарыңызга. Рахмат. Курметне көк тудун тип турайык, алаңда баскага биз басырмайык. Аманат көктүмүз неме аспанда желбиресин. Мектеп намысына кир кетирме, мектептин тону неме бийик устаңдар. Töngülüm nektep nektep şattık dolu ömürüm nektep nektep anam bolup tögüldün nektep nektep ana da bolup köründün. Алғаш рет мектепке келгенімде, ұстазымның қолға қалам бергенде, сол бір сәт қазір ыстық қандай маған, сол бір сәт мәңгілік жүрегімде. Асыл ұстаз қасиетті ардағым, шаршамадың, үйреттің ғой талмадың, өнер білім сусындатқан нәрмен, қыран болып асқар көкте самғадың. Биіктерге шәкірттерің шығады, қолымда бұл қасиетті Құраным, қайдан табам сіздей дана адамды, қайдан табам сіздей заңғар тұлғаны. Әр сөзіңді мен жадымда сақтаймын, үмітіңді Алла жаса ақтаймын, сол сезімді махаббатты пәктікті бір сөз үшін жүрегімде сақтаймын. Сен де өстің, сен де қалар мәңгілік, шаттық дәурен бала мінез балқылық, алтын ұя аттандырдың біздерді, жүректерді үміт отын жандырып. Ұштық міне балапандай жас қанат, алда сүрлеу асуларға бастамақ, елін сүйген ерен болу бар мақсат, бүгін бізді қызықтырмас басқа бақ. Ұстаздарым, еткен асыл жандарсын. Тілегім сол үміттерің ақталсын, жүздеріңе қайғы түспей ешқашан. Білесің бе, уақыттың зулайтынын, уақыт шіркін бір орында тұрмайтынын, 11 жыл сіңірді қой білімдерін. Қош бол мектеп, аяулы ұстаздар. Құрметтеймін, сүйікті ғой ұстазым. Сіздер үшін әрқашан да данасыз, сізді көрсем елестейді анашым, қай кезде де қамқоршым да қадірлер, жүрегімнің жазалар жарасын. Өзгермейді наз айтқанмен өткенге, өмір гүлі бір жарады көктемде, бал балалық бақыт құшқан кешегі, балғын шақты сағынбайтын жоқ пенде, адам болып мұратыңа жетсеңде, азаматта ясулардан өтсеңде, сағынармыз, сағынармыз мектепті, арман қуып әр тарапқа кеткенде, шаттық пенен шайқалтып көк аспанды, сол күнден сап қара көзден жастамды, бір ананың баласы дай сен өскен қоштасуға қимай тұрмыз достарды алтын ұям өзің едің ән бағым қанаттанып қияқ енді самғадым аяулы ұстаз ақталсыншы еңбегің ал достарым жарқын болсын таңдарың Болғаныстың тебіренді баралын бұла бойға арман отын жағамын асыл арман жанымдағы үзгіміт алтын ұям қимай сені барамын Қысылғанда қайрат пенен дем берген, ұстаз алда талай борыш өтелген, қадырыңды ұмытпай мәңгілік, қош бол ұстаз еркелігімді көтерген. Оқушыға білімнің дәнін сепкен, өмір бойы қажымай егін еккен, шәкірт үшін өзінің ұзақ жылдар еңбек етіп, еселеп терін төккен. Қуанады еңбек оның ақталса, жасарады күлімсіреп шаттанса, ұстаз деген мәртебелі мамандық, ұстаздарға жарасады, ұстазмын деп мақтанса.
Сізден сіңіріп, ұлтылған атты ұстазым, жүріңіз мәңгі құлпырып. Болдық ба бәлкім балатым, мінген кезбе даратын, Бағдат апай біз үшін тәңірмен бірдей болатын. Өзімнің жайым жүрдепкен, арында кез жоқ кірлеткен, сонда да болар Гүлнар апайға үлкендер қарар құрметпен. Кездері болмай жоқ дейтін, шәкіртпен бірге көп дейтін, балаңа дәріс бердім деп, ешкімге міндет етпейтін, Жаңылдай апай осындай, ойымыздан еш кетпейтін. Жат оған туылық, жат алдау, мінезбен сол бір баталдау, тентекке талап керемет, Жанардай апай бар бізде, келетін кейде қаталдау. Әрі ұстаз, әрі ана, әрі асыл жар, Әр үйдің жұлдызы боп жанасыздар, Аяулы ауыл көркі ұстаздарым, Бейне бір асқар таудай дарасыздар. Қазақ тілінен әдебиеттен білім берген кәделі, Айнұр апай ақ көңіл, Майнұр апай әдемі, Абай тану, Ілияс тану, Шәкәрімді танудан, Білім берген шәкірттері жүлде алар үнемі. Тургеневті, Лермонтовты, Пушкинді үйрететін нағыз бізге қазақ апай, Орыс тілін өзіңізден танып білдік, Құсмолдина сая деген ғажап апай. Ағылшынша білгенде бізге өте пайдалы, Оны оқымасақ, оны мүлде білмейміз ау қайдағы, Оқытатын, үйрететін ағылшынша жақсылап, Бекзат апай жылы мінез, әрі өте жайдары. Үш тұғырлы тілдерді мына бізге үйреткен, Осы тілдер шәкірттерді жарқыратар биіктен, Ұстаздарым шын жүректен сіздерге алғыс білдірем, Алла разы болсын деген ізгі жақсы ниетпен. Басшысы да тірегі, барлығы оны мейірбан деп біледі. Әр қашанда басшы демей ол өзін ортамызда күліп ойнап жүреді. Қабыл алыңыз бүгінгі ән жырымды. Көріп жүрсін ауыл елін нұрымды. Бақытшанаға тілейміз ұзақ өмірді. Құтты болсын мейрамыңыз бүгінгі. Бейтін нұқтылған, шындық мәні нұқтырған, түйілгенде қос қабақ кімді болсын ұқтырған. Түлектерге біздердей, қараша шапай ардақты, жол сілтеңіз қашанда, қалпыңызда тік тұрған. Айгүл апай, бізге дәйім атанадай панасыз, шалыс басқан қадамдарға ақыл берген данасыз, ақ жүректі, пәк тілекті, шәкірттер үшін қашанда, өмір бойы мейірбанды ұстаз болып қаласыз. Үйрететін тарихты, саясатты, әрбір таңды бізбен бірге арайлатты, Әділжанқызы Гүлназ апай адал ұстаз бар білгенін біздерден аямапты. Гүлназ апай, ерекшесіз, дарасыз, күлімсіреп, бірден баурап аласыз, жүректің төрінен сіз орын алып, мәңгі бақи есімізде қаласыз. Әр бір таңды шат көңілмен ашыңыз, шаршамаңыз, алға қадам басыңыз. Гүлім апай, сый құрметке бөленіп, әлі талай асулардан асыңыз. Тігіп қойған бұйымдары тамаша, көз тоймайды оларға бір қараса, Бақыт апай қолөнері қаншалық, сан жетпейді, сан жетпейді санаса. Оқушының сүйікті бір пәндері сурет еңбек шәкірттеріңіз сіздерге бар тілері. Қолдарымды аямаңдар. Қолдар. Қаратты қарайды, Самал Парида Сандуғаш апайлар сайыстардан қалмайды. Еңбектерің жана берсін әрқашан, білімдеріңізбен сусындатып талайды. Сизма сәні бойынша білім берген, үйретеді еңбекпенен ұстасымыз. Майра Гүлмира Гүлнаратты апайлар, рахмет деп басыңыз сіздерге мен. Қалиқызы ұстазымыз, сабырлы, салихалы, саял адам. Еңбек еттің, қалай жол таппайтыным, химияның ұқтырып терең сырын, жастарға да үйреттің бар сырын.
Менделеев кестесінің бар асылын. Райхан абай қандайсыз, шаршамайсыз, салмайсыз. Ұстаздардың дәстүрін ұрпақтарға жалғайсыз. Жақсылық ағай, нағыз ұстаз болдыңыз. Жаңа тілеу мектебіне қондыңыз. Алтын ұя бұл мектептің біздің де басталады бақыт тапқан жолымыз. Биіктерге қол жетеді сенеміз. Сүйіктерге бар асылды береміз. Бізде мақсат қызмет ету отанға. Қоштасар сәттің алтын ұя. Мен байқамай қалдым. Кешіккенін білімнәрі толтырдық біз. Кеудеге қателікте болды бізде кей кезде. Үйретуден жалықпаған ұстаздар жанашырда бола білдіңіздер көп жерде. Ұмытпаймыз біз сіздерді мәңгілік жадымызда бейнелер кіштірады. Мейіріммен жылытып бойымызды нұрын төгіп көзіңізде күндірады. Ұлағатты жолыңызды бізге берсін. Бүгін той қуаныштан гүлденесіз. Бөленіп балашаға бақытына Гүлмир апай жасыңыз жүзге келсін. Сан жылдар жетекшілік еттіңіз бізге. Әрдайым тілейтініңіз жақсылық сізге. Әлі талай асуладан асыңызшы. Алланың нұры жалсын бір өзіңізге. Ұстаз ана болашақтың анасы, ұстаз ана ақыл білім анасы, жүзіндегі пәк мейірімін көргенде, әр шәкірттің оянады санасы, ер жетеміз өмір жолы басталар, сағыныштан көзімізге жас солар, сонда дағы достарымның келбеті, мәңгі бақи есімізде сақталар. Yep.
Күндердің қайылмасқа кеткенін, қас қағымда сан күліпке кешемін, рахмет дейін өкпен болса кешкедім, тұра бершім, білім бер бұрпаққа, зор еңбегін кете қоймас, ештенім. Мына сәтте жұрт құлағын кетер, уа жаратқан маған сабыр бер, ұстаздарым ақылшымыз кемеңгер, еңбегіміз зая кетті демеңгер, басқа мектеп күтіп тұр ғой сіздерді, мен бірақ та ұмытпаймын сіздерді, қош болыңдар ұстаздарым мектебім, қоштасайық, қоштасатын кез келді. Бала бала деу менен самайды да қырау шалды. Осы кісі айтсын енді ізгі тілек деп 11-ші сыныптың ата-аналары атынан Қылышбек атаға сөз кезегі келді. Құрметті қонақтар, құрметті ата-аналар, құрметті балалар, бүгінгі жаңа алдымызда сөйлеп келген адамдар айтып жатыр. Атамыздың Той тойланып ашылып жатыр, соған рахметімізді айтамыз. Мына қағаздай өзіммен бірге кластас досым еді. Қартайса да ата жолын қуып, атаның аруағын көтеріп жүргенде мен мыңдамын. Осы балаларды ұшырып отырған мектептің барлық мұғалымына өмірлерің ұзақ болсын, бақытты болыңдар, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Осындай жақсылықтан Құдайым айырмасын, барлықтарыңа рахмет айтамын. Алтын ұяң бесігі әр күн естейсің, қандай қиын қоштасу мектептенен осы түн. Thank you.
Тапсырамыз ак ниетпен сенемиз деп 11-чи сынып окуучулары 1-чи сынып окуучуларына билим кілтин тапшырады. Bugün koştaspak menge san tülük, aytılıp jatır san tülük, egilip berdi san jürek deygeli. 11-ci sınıptın jetekşisi Kızbayeva Gülmira Jumakhan kızına kutluk. Mektep okuşları, jas tülükler, barşanızda soñğı koñrau saltanatlı merekelerinizben kutluktaymın. Denderinizge sağlık, bastarınızda amandık tilemin. Jas tülükler, ömür attı bolaşaqqa attağan kadamdarınız kutlu bolsın. Bugünkü kün mektep tarihinde, mektep bitiruşi tülükler esinde mängi öşpeytin kün. Jas tülüktin jaña ömir baspaldağına joldama bir берлетін күн. Сапарларың оң болсын. Көгершіндей қанаттарың талмай, самғай беріңдер. Ұлттық бірыңғай тестті табысты тапсыруларыңызға шын жүректен тілектеспін. Жаңа өмірлеріңізге ақ жол, сәт сапар тілеймін. Сәт сапар, аман сау бол тілегім. Ел жүреп, лүпілдейді ау жүрегім. Таба біл өз орныңды қателеспей. Бұл менің анық ұстазым. Әліппеден ұраның тұмарың боп көкірегіңде шынайы ұғымдысын. 2011-2012 оқу жылында Қазақстан Республикасының мемлекеттік жалпыға міндетті білім беру стандарты талаптарын жақсы және үздік деген бағалар орындап, мектеп өмірінде өзін жақсы қырдан көрсеткен мектеп оқушылары жақсы оқыған үшін мақтанғанымен. Ерденбек Дәулет, 1-ші сынып оқушысы. Жүгір, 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 Сандай Бахтияр, 1-ші сынып оқушысы. Дәйшімай Аружан, 2-ші сынып оқушысы. Қатымжан Нұрахмет, 2-ші сынып оқушысы. Қызыр Ұлықпан, 2-ші сынып оқушысы. Ноғайбай Хасен, 2-ші сынып оқушысы. Сапар Қуандық, 2-ші сынып оқушысы. Тәшен Жандос, 2-ші сынып оқушысы. Бейсенбай Назылы, 2-ші сынып оқушысы. Құсайын Қуаныш, 2-ші сынып оқушысы. Қамзина Нұржан, 2-ші сынып оқушысы. Асан Ұлы Адай, 3-ші сынып оқушысы. Адай қайда, кел, жүгір-жүгір, давай. Қойшин Диас, 3-ші сынып оқушысы. Орынбай Ағнұр, 3-ші сынып оқушысы. Сәкен Әлел, 3-ші сынып оқушысы. Шаймерден Олжас, 3-ші сынып оқушысы. Болатов Мәди, 4-ші сынып оқушысы. Серхан Диас, 4-ші сынып оқушысы. Әбілмәжінов Досжан, 5-ші сынып оқушысы. Қозылханова Маржан, 5-ші сынып оқушысы. Алшыбаев Еркебұлан, 6-ші сынып оқушысы. Ежегетова Айым, 6-ші сынып оқушысы. Жетіспаев Амандож, 6-ші сынып оқушысы. Абылақатова Жансая, 6-ші сынып оқушысы. Советбек Ақбота, 6-ші сынып оқушысы. Ахметжан Әли, 7-ші сынып оқушысы.
Рустем, Рустем, сегіз сынып оқысы. Әмірләшіп, Бақытжан, тоғыз сынып оқысы. Бақытжан қайда? Қазақбаева, Аязан, тоғыз сынып оқысы. Нұрахметова, Сымбат, тоғыз сынып оқысы. Kumbalım Zorum 9 sınıf okusu. Akşanova Bakıt 10 sınıf okusu. Azize Kaydana 10 sınıf okusu. Seyirkanova Nurcan 10 sınıf okusu. Kulambayeva Arayılım 10 sınıf okusu. Nurmuhammedova Gülzat 10 sınıf okusu. Бақытжан Ғалия 11-ші сынып оқушысы. Бөребаева Арайлым 11-ші сынып оқушысы. Жеңіс Абдолла 11-ші сынып оқушысы. Жұмабекова Арайлы 11-ші сынып оқушысы. Иманқұл Айсұлу 11-ші сынып оқушысы. Қалихан қызы Перизат 11-ші сынып оқушысы. Қыдырбай Жангүл 11-ші сынып оқушысы. Сейілханова Айнұр 11-ші сынып оқушысы. Сәлетбай Мадина 11-ші сынып оқушысы. Үздік деген бағаларға орындап, мектеп өмірде өз жақсылығын көрсеткен мектеп оқушылары үздік оқыған үшін мақтау қағазымен марапатталды. Парасатты. Деп кісіге. Құрметті, еліміздің мерейін биіктетер жас ұрпаққа сапалы білім мен саналы тәрбие беріп, 2011-2012 оқу жылында шығармашылықпен жұмыс жасаған жаңа түлек орта мектебінің тарих пәнінің мұғалімі Қамысбаева Қарашаш марапатталады. Досмұхамбет. Осындай грамотаменен физика пәнінің мұғалімі Арғынбаева Майра марапатталады. Досмұхамбет. Майра, министрдің бір анықтамасы сұхбат болатын. Қазақстан мұғалім номинациясын жеңіп алған. Қазақстан Республикасы бойынша білім беру қызметкерлерінің ең жоғарғы наградасын. Қазақстан Республикасы министрінің өз қолынан алып грамотаны, төс белгісіне тағып төсіне, құшақтап, қолын қысып марапаттады, содан бері Жұмабек Рамазанов қолын әлі жуған жоқ. Құтты болсын, заңнан сыйындырсыз. Біздің аудандағы мектептердің ішінде, 28 орта мектептің ішіндегі, мынау оқушыларға жүргізуші правасын беретін мектептер, 4 мектеп бар, соның біреуі жаңа түлек орта мектебі. Жыл сайын кейде 1 адам, кейде 5 адам, кейде 10 адамға дейін шығарып жатады. Ол Еңбек Күзбаев Серікболаттікі. Соқтан Серікболаттың мына дайындаған 2 баласына куәлікті тапсыруға рұқсат етіңіздер. Сейілханова Айнұр Алмас қызы. Жүргізуші куәлігі. Жеңіс Абдолла Ибрагимұлы. Құрметті жиынға қатысушылар, сіздер жаңа байқап отырсыздар. Марапат деген өте көп бізде.
65 пайызы сапалы білім көрсетіп отыр. Оқу екпінділері мен оқу үздіктері. Бізде үшке оқитын балалар жоқ сияқты бұлай қарасаңыз. Барлығы грамот алып жатыр бүгін. Соттан осы қадамдарыңыздан таймай, балапандарым. Мынау ударник болғандарым, атлетик болғандарым, алтын медальға ие болғандар болашақта. Құрметті мектеп бітіруші түлектерім, жандарым мен сендерге ақ жол тілеймін. Барлықтарым жолдарың болып, Алла Тағала сендерді қолдап, бөтенте бабаларың аруақтары қолдап, осы бір күні болатын ұлттық бірыңғай тестен барлықтарыңа жоғары балл алып, үлкен нәтиже көрсетулеріңе шын жүректен тұтып, алдыңнан алғыс өлең шығар бүгін. Қолынан әр шәкірттің ұшқан тілеп, сыйлайды еңбегіңе алғыс құрмет. Мақтан, мақтан мұғалім армиясы, республика түгелдей шәкіртім деп, Мұзафар Әлімбаев атамыз өлең шумақтары арқылы өзінің ұстазына деген махаббатын білдірген екен. Міне, бүгінгі күні республикамыздың түкпір-түкпірінен бүгінгі мерекелермен өз ұстаздарын құттықтап, әр жылдағы мектеп түлектері келіп отыр. Ендеше сөз кезегін 20 жылдық мектеп түлектері. Бүгін мектеп бітіріп отырған түлектер мейрамдарыңызбен. Мына мектеп бітірушілер енді не айтамыз енді? Ақ жол тілейміз енді. Құрметті ұстаздар, жас түлектер, осы жиынға келіп отырған ата-аналар, барлықтарыңызды бүгінгі мейрамдарыңызбен құттықтаймын. Енді біріншіден жас түлектерге өмірлеріне ақ жол тілеймін. Осы мемлекеттік ұлттық емтихандарын беске тапсырып, ары қарай мемлекеттік жоғарғы оқу орындарына түссін деп ойлаймын. Қазақстанның мақтанышы сондай білімді азаматтары болсын. Барлықтарына денсаулық, бақыт тілеймін. Енді мына біз осыдан 20 жыл бұрын осы мектептің табалдырығын аттаған жас түлектер едік. Енді содан бері 20 жыл уақыт өтті. Сол 20 жылдың алдында бізге білім берген мұғалімдерімізге, мектебімізге аздаған сыйлықтарымыз бар еді. Соны сыйлауға рұқсат етіңіз. Ойша апай, біздің бастауышта сабақ берген Жанқа апай, Раухан апай, Майра апайымызға біздің алтын сақиналарымыз бар. Ал енді жоқсыңдар енді. Ал жоқсыңдар, жаңа болды. Кто вас молодцы? Раушан апай. Раушан апай. Раушан қайда? Раушан сақиналық сөйлемейді ғой. Мынау енді бүгін ана музейімізге кілем. О, аяқтарыңды ақтайтын. Мектепке жаңағы балабақшаға сыйлықтарын бар, сол тарз едік. Ал құтты болсын. Абар мектепке ма? Шағыз орталыққа. Бұл кісі зейнеткерлікке шығатына байланысты шағын сыйлығымызды қабыл алыңыз. Рахмет. Шәкірттер, бүгінгі мына мектеп бітіріп отырған мектеп түлектері, бүгінгі салтанатты соңғы омырау мерекелеріңіз құтты болсын. Мына 11-ші сынып оқушылары алдымыздағы тестілеуден жақсы өтіп, барлықтарыңның грант иесі болуларына тілектесін. Енді мына біздің 11-ші сынып оқушыларының ата-аналарының атынан мектепке шағын сыйлықты табыс етуге рұқсат етіңіздер. Міне, Бақытжан Рахмұлы қабыл алыңыз, мектепке шағын бөліміз. Қолым болсаңыз вообще. Видеоға түсіріп.
Баштауыш сыныпта оқыған Ұлтуған Сасқын қызы Батхановаға сыйлық. Және қазіргі сынып жетекшілері Сүзбаева Гүлмира Жұмахан қызына шағын сыйлығымызды қабыл алыңыздар. Рахмет сіздерге. Соғу қоңырау сыңғырла, сыңғырла қоңырау сыңғырла, маңайды үнім кернесін, мезгілім жетті жылдырлап, толқытар сезім кернесін. Соғу қоңырау тоғырасымы 11-ші сынып оқушысы Нұрғалиев Жангелді және 1-ші сынып оқушысы Асқар қызы Зазірке. Жылы бітірген оқушылар университетке түсіп, үлкен мамандық болсын. Ал енді алдарыңызда осы біздің ата-бабазаның сақ уағынан келе жатқан байрақтарын алдыңызда көз етейін деп, содан кейін мұражайға барамыз. Музыкант бастайық. Олы сақ туы, сақ мемлекеттің сақ тайпаларын туы, сармат тайпаларын туы, ғын тайпаларын туы. Түркі тайпаларының түркі қағанаты, ұлы мәңгі ел ұлысы, Алтын Орда, Ақ Орда, Қазақ хандығы. Жепілдемеге келгенде ұру мен ұру болып, жан жаққа бөлініп, бір-бірімен атысып шапса кетуге бейім тұратын халық. Осы бір жаман әдеттен сорлы қаза қашан құтылады екен? Қашан? Үріс қонысы кең болсын деп, ертіс үшін егестік, барлық үшін барыстық. Жетсу мен арқаны жаудан қорғап қалыстық. Осы атамекен алтын бесіктерің
Bizden senderge amanat! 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 Atanın müracaayı kutlu olsun. Olsun müracaayı için atçası cümüşte geçsin. Artında kalan ufaklarının Allah adında yaşayan hizmeti Allah Ta'ala sevabın atanıza geçsin. Atanın yaşkın yeri korku olsun. Allah'ın rahatında Peygamber'in şefaatinde olsun. Artında kalan ürün bıçak bana şahası ağabeyi asman olsun yeri süper etsen saktap. Amin. Ot basılarda birlikte dastarkanından yeşme versin. Boklar rastla. Yedi sabır gün. Thank you.
Sağlık versin.
Atamın şarapatı deyip, elimiz köp olsun, ağımızda bak konsun. Amin. Kırkımız köyümüzü olsun. Buna beynimiz bitirgen 18 yaşın balalar kesti, jaksı ötüp, atanın ızın olsun. Izın olsun degeni, o jaksı olsun, o kustu olsun, mədiniyet olsun deyelim. Ağız olsun.